Queridos amigos, bienvenidos y gracias por acompañarnos en esta nueva aventura. En esta ocasión nos encontramos en el muelle de Holbox y nos preparamos para hacer un recorrido en lancha por la isla de los pájaros, el ojo de agua Hoyo Negro y la isla de la Pasión. Pero primero pasamos por unos ricos tacos para llenarnos de energía. Carne asada, empanizada de pollo, huevo con chorizo. Se recomienda ir bien preparado para un recorrido que dura entre 3 horas y 3 horas y media. El costo es de 4.000 pesos en una lancha pequeña para 5 personas. Nuestro primer destino fue la isla de los pájaros. Aquí vamos con el Capi Jorge otra vez de paseo. Esta primera parte del recorrido duró aproximadamente 25 minutos. Como está prohibido entrar a la isla de los pájaros y molestar a las especies que allí viven, solamente pudimos tener acceso a través de una estructura de madera que se encuentra a un lado. ¿Me gusta la vista? Está bonito. Y allá al frente que hay, nos explica, ¿no? El agua es muy transparente y se puede observar muy bien lo que ocurre por abajo. Sí, yo digo que son bagres también. Mira, hablan los pájaros, ¿viste? Mira, ahí está la raya, nada más que no se ve por el
cuando brincan hay rayas abajo. Por el fango. Y si este video te está gustando o ha sido de utilidad, no olvides suscribirte al canal, darle like y activar la campanita para que te avisemos cada vez que hay un nuevo video. A pesar de que las aves están relativamente cerca, se recomienda que lleven algunos largavistas para observar y apreciar mejor estas especies. Cenamos bien. El día gracias, lagarto se ve como a las... Nuestro segundo destino fue el ojo de agua Hoyo Negro Yalajao. Este trayecto duró aproximadamente 35 minutos. Pequeño restaurancito Gracias, que pueden gracias. pedir su empanada de cualquier pescado, un pequeño bar, varios tipos de tequila. Consentirnos un poquito. Sí, una hora, amigo. La entrada cuesta 25 pesos por persona y el lugar cuenta con un modesto restaurante donde se puede tomar un refrigerio. Área de protección de flora y fauna Yumbalam. Y estamos entrando a Yalajao. Un nido de termitas. Estamos aquí en el manglar. ¿Qué pececitos hay ahí? Pues hay de los que dice globo y unos, Ah, sí es cierto, los alubines, ¿no? Los chiquitos alubines. y unos rayaditos, no sé qué sean esos rayados.
Si te parece que este video es útil, compártelo en tus redes. Este ojo de agua es un lugar maravilloso, con sus aguas transparentes con tonalidades entre azules y verdes, verdaderamente mágico. Es muy relajante poderse sentar un rato a observar el agua y los peces. También hay que confesar que el agua está sumamente helada y es muy refrescante sumergirse allí en un día caluroso. Dice una leyenda que las personas que acá se sumergen se sienten 10 años más jóvenes. Nuestro último destino fue la Isla de la Pasión. Mira los pájaros ahí como están. Es un bajo de arena. Aquí estamos en la Isla de la Pasión. Entran dos y salen tres. Y ya se nos viene el aguacero, ya el agua está ahí sobre la laguna. Pues se nos viene el agua aquí. La Isla de la Pasión, estamos en el mirador. ¿Y ustedes qué tipo de turismo prefieren?
visitar zonas arqueológicas, ciudades, museos o la naturaleza, déjanos un comentario para saber qué tipo de videos podemos hacer para ustedes en el futuro. Tengan cuidado cuando vengan, amigos, que hay un hoyo ahí. Muy bonita la vista, muy bonito el lugar, el agua. El agua tibiecita, sabrosa, pero nos está corriendo el mal tiempo. Vámonos. Gracias por acompañarnos y no olviden darle like y suscribirse al canal.